Kolombai ka taute buksno tini angaro ne Dipok and Taman YouTube channel taute buksong tini hai noron thani Tripura ni samusya rano tui sanai tei ani kok thero busanai Tripura o tabuk je samusya angui tongmani abo hai rok wana laijak sini borok kobanga samung humung maya angui chakri rok maya angui job rok maya angui Bangalore hai Hyderabad hai Chennai nini Maharashtra li tei nini Kerala hai rok kobanga samung khai tonguyo arok samung khainan thangtani langma hari tongu abo hai kobanga jagan kok tongma sabai tongu Hyderabad rogobo hai thile tongpikwa tei Bangalore rogobo ilaimani thagya taute busong abo Belai khenu wana ma singsa sung sini Tripura ni borok father hastra ko samung khaina phage tamni bagoi thena naga abo hai ro busong bujilainai te saimalai taute busong te buk tongo sini bukhuk patal kaina jamatia jembia bini kailebari kobanga YouTube channel rok news channel rok viral khaika bo Rajasthan ni chula bai Kaijak kha ake bo ST no hini khnawo kai ST Tripura ni ST bai Kaijak kha oba hai kaisa state ta kaisa state 3000 haksal ni kaisa ST bai Kaijak kha haipano sini Tripura bukung bara rom jagya ST joto student tongo tongphano sini bukung bara rom jagya sing bukung bara milia abo sung buni dopa hini hino oba hai taute buksong sung abo bujina nanai o khorsa dophano tuidulnai jatino tuidulnai motangnai hinui kok sawoi tini buni Bosong bai Kaijak thangmani abo chara chaya abo to ang silia lokorong thani ang yafari dika norok comments kai saklai di tamukai boss judino leaders ungui judino oba hakai samajo phunugui tong hakai tei kubangma bad baki buri rok jesa phano Mizoram ni borbai phan Kaijak snai Arunachal ni borok phan Kaijak snai oba hakai no Kaijak bai thangbai nai sini surubi derma singa no Kaijak thangmani obu to kaisa ST hodrom ta Nepali phano oba hai kok salai bui Kaijak gi thangbai oba hakai sini Tripura rok Kaijak gi mang tongo abo Belai chaya sini Tripura ni bagoi abo siang sanani kok sanani phayo Kaijak mani kaham kok Kaijak tho thangto Rajasthan tongoi tho kaham kai tongoi tho hai diba aboni bagoi ang Belai keno hambai riu kento te kaisa jaga nukjak mani constitution ni thaki rui Kaijak honui constitution kento bharat ni সংবিধান no tabuk bharat ni je hapang tui dongnai Delhi kendra bo NDA sarkar song BJP song abono pura birod khayo maniya abo toyoi kobangma tabuk birodi party opposition tongnai Rahul Gandhi song Kejriwal song kobangma party sikon dok tongnai tui birod khai tongo সংবিধান no borok chi nobino khainan nayo kento a সংবিধান no tui Kaijak mani abo ani pokke kai ba bin bai kai kaham phan man an ba kai go jeto BJP ba BJP usitong ko abo musangjak li abo haisi kok te kaisa kok kai into boano case riklang khat 2024 case ko sam Delhi no thana no hite phun phai tongo o hairo khaioi Kaijagoi tini lokorok no Tripura ko bangma Tripura no case khaioi Belai kai chaya lamo himui sisila hai klangoi tini buini Bosong bai Kaijak thangmani buini fatara state ni Bosong bai Kaijak thangmani abo Belai chalia te kok rimani lokorok no do phano phioklang nai hinoi orone hani patra hani final no nori fungnai hinoi kentabu phunung malia o tabuk lokorok ni sungmung khai buini Bosong bai Kaijak thangoi choto rang ni bagoi Kaijak kha hai hinui salayo te rang ni bagoi ni bo BJP o thango tabuk TRPC chairman taman bo BJP o tongoi nu mano ajotono rang ni beparoi no agaro dofani kok kurui hini sao ai hok taute Bosong norok bo bichar khadi norok bo sadi abaki char chaka no case khayu tini bo buini Bosong bai Kaijagoi buini state ni boro bai Kaijagoi thangoi tini tong khabo Belai no chalia hini sao tei bo Christian tongnai kaisa religion tui tongnai Christian community dok tono bo opoman hai kha jaga Christian Bible ni kok rok saka Bible ni kok rok tuyoi kento bo jaga sindul lok phuli phunukka khomala lok paltokoi manu kento a jaga sindul phulmani abo Christian ni mukrui Christian no la simungri mani siklayo saimia abo Ishwar bu Jisu busuk rati bona maaf khainai abo jara on silainai kenta chunu sanai bo jaga pan tongto kaham tongto next time logo abo haita khaitu borno herani ta khaitu absung sanai tekesa kok taukte Bosong Belai kenung ang sikamu saka mia busaka Bangla channel ko ekjona tongo chin Tripura go aing nani Bangla channel rok chin Tripura phai Tripura no je divide khai tangmani Tripura wansa communal khai tangmani abo buba karana sil chamani tabuk borok mangsis khayu abo joton media rok person no khayu communal khaimani nukjaka sini Tripura matani tabuk ni president boram gonang bike rangkhol no botamni saka jongi neta hani se opoman khaika borok lekhe chalia abo haikai kaisa Facebook page o news 24 Tripura hani kaisa channel bo ba hai kai rika norok nai di abo chacha sin Tripura no sin Tripura sentiment no borok busuk kai agadri aboni bagoi no khorang tisadi abo Belai chaya norok joto no sikla rok nugui to hakai abo hai roni bagoi sum birut ma khanai potibat ma khanai norok joto no busanan khaidi kok sadi abo chaya sum Tripura no ja manti de hini tong sinai taubo kaisa kok abo hai bu khau phai nang phayo hojam khaime taw te Bosong ake abo hai rono tui potibat khai kai borok te bu sujug manai te bu sanai norok abo no tui joto no khorang
sanani khaidi joton basana khaidi nangkai affair khaidi obo hairok media rano ban khaina bagui chai tokdi ang abusi ko chanani phayo ang kebno haime sanani phaya rok thancha tongdi kaham kai tongdi song phorang kaisa bai ga je sapano song বিরোধ খাইলে কাই উঙ্গো সিন ত্রিপুরানি লড়াই সুং সাইবানো আইন নাননি ফাইনাল রং বাইসি লড়াই যতন ত্রিপুরা হানি ত্রিপুরাসানি হারক জাগারক সেগি নাবেখা মানটাই টংটাই চাটাই নকটাই যতন সেগি খিবেখা কিন্তু ত্রিপুরাসা রক তফানো সিরিং সিরিং দঙ্গো যে সিনাই রক মাসা মাংনই বরক বু সিরিং সিরিং চাকরিনা বানচিনা বাগৈ ট্রান্সফার কাই রহনানি কিরজাগৈ সিরিং সিরিং টংলাইমানি আবো বেলাই চায়া নরক বু বিসিং তৈ সালাইদি সালাইoi okaibela khainani busango agukdi haikai sung monok jangnai অজগর সিবুক বরক মনংমা হাইকাই সুং মাসা মাসা কাই মনক জাগৈনো কমরনাই বেশি দিন করেই সুং অমরনানি দিকে থাঙ্গি দঙ্গো আবনো সানাই তাউটাই বসং ভিডিওনো বেশি লগ রিলিয়া নরক ভিডিওনো হামজাগৈ তো হাকাই শেয়ার খাইদি তৈ সাপোর্ট খাইদি লাইক কাইসা খাইদি সাবস্ক্রাইব কাইসা খাইদি তাউটাই বসং আং দুঃখ নাংজাক তিনি এলাকায় বিসিনি বুকুক পাতাল কিনা জামাতিয়া যে ওমা বড় রং কেজ রক খাইই বিনি বিরুদ্ধে কোন কক্সে সাইমিয়া আকেন কেজ খাইও ব বেলাই চাইয়া আবনি বাগৈ তামো অংনাই তামো উংয়া বুসাং নরক নুংনাই সাবো খুবই সাবো তাতাল রক বুনুক বি তংনা তাউ সুকজরা তে বনুকনাই ব বুসুকজরা তৈ তংইমাননাই বুনি হারক বুনি স্টেটক বুনি বসংবাই আউ ব সিলাইনাই সাইমালাইনাই তাউটাই বসং কে আং বিজনো বিসি লগ লিয়া নরক কাহাম তংনি সুস তংনি তিনি বাগৈ জত তননো বিকা